Poh 9 malam ipeugah sakét pruet, 7.30 beungoh baru lahé. Lakée meu'ah. Jisurak sidroe lam kama. Lheueh lam kama. Di luwa kudu. Ituran abang sakét. Ilôn kupeugah mubuet, mubuet. Bang kutamong dalam ôk ka keuribun. Kapal ni geude muka kamera lagi manok dobong. Mubuet, thang ri ke. Abang sakét, sakét. Tapi mending bidan nyang peulahé aneuk lôn cukup bereh. Nyan, ha? Subhanallah, karab lahé, karab lahé, ya Allah, Allahu Akbar, ya Allah, ya Allah, kuasa Allah, ku ganteng, ku ganteng, ya Allah, subhanallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Galak di bidan meunan, bidan geupeulahé ngon ayat Quran. Nyoe na nyang bidan ku lagée tukang parkir. Terus, terus. Kiri, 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 kiri. Terus, terus. Bacut, bacut, terus, terus. Nyan nyang lahé kon ureuëng labi-labi ku lagée ma. Itanyoe trok bak ayat nyan beumuphom teungku. Nyang bidan-bidan walaupun neujak sikula bidan, agama beuna bacut teungku. Pakon? Paleng kureueng watée ka peulahé aneuk miet, beujeuet takheun bayeue surat Al-Fatihah, beujeuet takheun surat An-Nas, beujeuet takheun surat-surat Al-Quran. Pakon? Nak mudah kelahiran aneuk nyan. Nyoe kon terus, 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 terus. Ilée kudeungoe terus, terus. Nyoe putra ka igat trek moto peue dalam. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala, ureuëng agam hargai ureuëng inong, karena ureuëng inong hék. Maka ureuëng inong teumpat mantong selalu keu Nabi Muhammad, sehingga geutanyoe meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Nyang keulhèe teungku doa mustajabah karena selalu. Mak, teungku ilôn keuneuk baca doa ngon bahasa Indonesia jeuet, jeuet. Teungku ilôn hana jeuet meudoa ngon bahasa Arab, bahasa Indonesia mantong jeuet, jeuet. Kiban cara tameudoa, mak? Nyang penting ngon bahasa Arab beuna peuet boh mantong. Nyang pertama, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lheueh peuet boh nyan langsung baca doa ngon bahasa Indonesia, dumpeue geuteurimong. Tapi meunyoe doa geutanyoe hana takheun seulaweuet tapujoe Allah, bèk harab doa tanyoe akan geuteurimong di Allah. Bahkan neupeugah lam saboh hadis, teungku lakèe meu'ah, apabila tameusapat-sapat saboh-saboh majlis, saboh beuet, saboh rapat, meunyoe hana takheun Nabi Muhammad lam rapat nyan, maka rapat geutanyoe geupeugah di para ulama lagèe rapat bangki di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon? Karena hana tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Mak, nyang terakhir, lakèe meu'ah. Ternyata meuseulaweuet bagaih geuteurimong hajat di Allah. Contoh, takalon moto gob hawa, itanyoe taék moto Avanza, igob iék moto Innova Reborn. Hawa di Innova Reborn nyan, neumat Innova Reborn. Ujeuen lom ya. Ujeuen minah lom. Kita menang udép nyan. Minah-minah. Baru tu meninggai. Mak, itanyoe taék Avanza, hawa taeu ureueng iék Innova Reborn, tamat Innova Reborn gob, peue takheun, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Igob mak lakèe meu'ah, rumoh ubé raya, tanyoe rumoh ubit, hawa rumoh raya nyan, tamat rumoh raya atau tapandang rumoh raya nyan, peue takheun, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Peurumoh geutanyoe pijot hawa tu peurumoh tumbon Mesir teungku. Bai jak ureueng na peurumoh ubé tumbon teungku, ubé Chevrolet, buang tumbon teungku. Geutanyoe peurumoh lagèe triplek teungku lakèe meu'ah. Hawa di nyang tumbon-tumbon nyan, peue takheun, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Bèk tamat takalon mantong takheun seulaweuet. Pakon? Ngon seulaweuet mudah geurumpok hajat di Allah Subhanahu Wa Taala. Beureukat seulaweuet Nabi Muhammad. Ayah, jameun lakèe meu'ah, watèe masa konflik, awak Jawa ka ibi poh, alèh awak GAM poh, alèh awak tentera poh. Watèe sapat awak Jawa pampung-pampung iteubiet. Bak malam nyan na ureueng cerita bak lôn limong droe ipeuduek, sa, dua, lhèe, peuet, limong. Nyoe beureukat seulaweuet. Sa, dua, lhèe, peuet, limong. Duek di nan. Ijak tentera, itu bajèe tentera, ipoh dulu. Pam, pum, pam, pum, ipoh. Nyang phôn ipoh dulu, tum, nyang keudua ipoh, tum, nyang keulhèe ipoh, tum. Nyang keupeuet ka hana keunong, langsung bak keulimong dulu, tum, hana keunong. Di awak keulimong nyan keupat biji hana keunong. Nyang keupeuet hana keunong, nyang keusai takat lom, tum, balik lom, keudua, tum, nyang keulhèe, tum, nyang keupeuet ka hana lé. Keulimong ju, tum, ka hana keunong abang nyoe. Ikheun nyang keulhèe keupat hana keunong lom, nyang keudua hana keunong. Man limong goe bolak-balik, nyang keupeuet hana keunong. Watèe minah tentera peue geutanyoe. Hai, ikah hana keunong sagai keunoe. Langsung lhèe limong ju keunoe, gudum keunoe. Ikah hana keunong agoe. Pakon ikah hana keunong? Geujaweueb geucerita bak lôn, ilôn hana keunong poh karena selama dipeuet ikeue tentera nyan, kukheun seulaweuet kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata meuseulaweuet geutulông di Allah. Maka mak ngon ayah, bukan hanya sekedar buat maulid nama Muhammad, harus terus kita dengungkan lam mulut kita. Bibi geutanyoe nyang basah nyoe mak, lakée meu'ah, beuna tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyoe malam nyoe iéleumé mak, karena teungoh-teungoh ujeuen beuleu tapeugah iéleumé mak. Neukalon keunoe. Mak mulai eunteuk malam meunyoe neuéh, meunoe cara neuéh. Ngieng keunoe. Cara éh ala Nabi Muhammad. Nyang peurtama neutueng ie seumayang. Meunyoe neumanoe, neumanoe, atau neutueng ie seumayang mantong, bék neumanoe, ujeuen-ujeuen dingin-dingin. Neumanoe atau neutueng ie seumayang. Habéh neutueng ie seumayang teungku, neuéh. Neuéh ngon cara meunoe. Neupeubalek droeneuh uneuen meunoe. Meunoe cara éh Nabi. Meunoe kon cara éh Nabi. Meunoe kon cara éh Nabi. Meunoe kon cara éh Nabi. Meunoe éh Nabi. Ka. Sigohlom neuéh neukheun. Peue neukheun, ngieng keunoe. Neukheun Fatihah phon tiga trok. Nyan neukheun teungku seulaweuet lhée goe trok. Alheuh nyan neukheun ayat kursi, alheuh nyan neukheun surat Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq, tiga trok sapo. Habéh nyan teungku neukheun bak terakhir doa tidur, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Nyang terakhir lé neukheun nyan teungku neukheun, "La ilaha illallah." Lôn ulang bacut. Ketika takheun seulaweuet, seulaweuet neuéh, lagée takirém saleuem keu Nabi Muhammad. Teungku, ilôn teungku peureulée meurumpok ngon Nabi jinoe beurangkat umrah. Ureuëng nyang beurangkat umrah, keudeh meurumpok tamong bak raudhah antara kubu Nabi ngon kama Nabi, maka neupeugah ureuëng nyan saban lagée ka lheueh meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, asai neubeurangkat umrah, bék tuwoe watée trok di Madinah teungku, neutamong bak saboh teumpat nyang beunama Raudhah. Raudhah artinya taman syurga. Nyan Raudhah kama Nabi Muhammad geuéh ngon teumpat geudang imum Nabi, nyan geukheun ngon Raudhah. Hinan meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, kirém saleuem keu Nabi Muhammad, saban lagée ka lheueh meurumpok ngon Nabi Muhammad. Bék ilée, ureuëng gampông nyoe ka lheueh jak umrah. Ka lheueh jak umrah? Na ka lheueh jak umrah? Alhamdulillah. Mak, sigohlom jak umrah, peubloe blang-blang ka lheueh. Na uku. Teungku ilôn na blang peuet krek, peubloe sikrek. Teungku ilôn na lakoe dua boh, peubloe saboh. Teungku ilôn na peurumoh lhée boh, peubloe saboh lagi. Ka lheueh that peurumoh. Mak, peubloe blang bacut jak umrah. Tapi sigohlom jak umrah meurunoe bahasa-bahasa dia. Paléng kureueng empat walid na peurunoe bahasa Arab. Paléng kureueng watée tanyong lé Arab muphom. Bak tanyong lé Arab, "Man ismuka?" "Ismi Fatimah." Meunan lah sebenarnya. "Man ismuka?" "Ismi Rahmat Hidayat." Ya, ui, gede ke gede. Pas geusi kaji bahasa Arab, dia tanyong, "Kaifa haluka? Apa kabarmu?" Tajawab, "Alhamdulillah rabbil alamin." Nyang meunan cara jawab. "Apa kabar?" "Alhamdulillah rabbil alamin." Meunyoe lagée-lagée kamoe panyang lom jawaban, lagée-lagée Walid kadang muphom bahasa Arab. Panyang jawaban. "Kaifa haluka Walid?" "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du." Dan insya Allah awak Arab meninggai. Baik tanyong, "Min aina ji'ta?" Dari mana asal kamu? Jawab, "Min Genting." Ya, dan insya Allah awak Arab hana teumpat Genting. Baik lé awak Arab keh hana teumpat. "Min aina anta?" "Min Genting." Ada tanyong, "Ila aina?" Tajawab, "Ilal masjid." Tajawab masjid. "Ila aina?" "Ilal funduq," bak hotel. Meunyoe hana jawab, tajawab benda. "Ila aina?" "Ilal malaikati war ruh." Ha, berarti kena meninggal yang ni. Meunyoe ka tapeugah haba ngon awak Arab, awak Arab tinggai that peugah haba ngon tanyoe, terakhir ucapkan kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Meunyoe awaknyan ka pet-pet ngon geutanyoe, tajawab dah, "Inna lillahi wa inna ilaihi," berarti dia ka meninggal, hana pat deungoe lé haba. Mak ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mak, tameulakée ureuëng geutanyoe beugeujak umrah, beumeurumpok ngon Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hikmah beriman, hikmah berselawat, nama Nabi Muhammad, gelar Nabi Muhammad yang meutuléh lam kitab Injil yang pertama adalah Ahmad. Neuk deungoe beugét, neuk na hadiah 50 ribée. Deungoe beugét. Yang pertama adalah Ahmad. Yang kedua, gelar Nabi Muhammad yang kedua adalah Al-Amin. Nabi Muhammad watée umu 30 thon, lôn peugah sejarah bacut tu. Nabi Muhammad umu 25 thon geumeukawen ngon sidroe aneuk dara nyang bernama Khadijah. Khadijah kon dara, lakée meu'ah. Khadijah adalah janda saboh aneuk miet. Bang, Nabi Muhammad geumeukawen umu 25 thon ngon sidroe janda umu 40. Nyan Nabi, kah cuba-cuba. Bèk teuk na aneuk muda geunteng umu 25 thon nyang meukawen ngon Khadijah. Khadijah lagèe nyoe umu 40. Nabi geumeukawen Khadijah, Khadijah saboh aneuk miet, Khadijah lagèe aneuk dari gadih. Khadijah jinoe umu 40. Khadijah jinoe umu 40. Meunyoe teumpat aneuk muda teungku, peudeueng Khadijah likot teungku. Umu 40 ikot bungon. Ah, ka kaba ma tu. Dipike mak kaba ikot. Padahai peurumoh teungku. Pakon ureueng jinoe tuha tu, beutôi buhan. Aneuk jinoe umu 16 thon ka tu, beutôi buhan. Pakon? Pakon ureueng inong bagah tuha? Duduk, duduk, duduk. Kenapa di sini? Mamanya mana? Duduk. Duduk. Aneuk inong yo dak keuneuk. Meunyoe tanyoe jameun ubé-bé noe teungku, nyan luweue beukah punggong. Aneuk kelereng dia, meunyoe jameun, meunyoe inoe hana kalon. Cantik, keunan luli, bajèe bereh. Bajèe model meunan, dia gede busan. Gede. Kakak gitu. Minum yang ada guntak lagi. Hai, pakon ureueng inong jinoe muda-muda ka hi tuha. Ci jaweueb. Kan hék buet mak soleh tiga that. Muka putéh takue itam aki meugeuratan. Umu 16 thon ka keunong lipstik. Umu 16 thon ka keunong beudak maskara. Umu 16 thon meugaya ka lagèe ureueng tuha. Lakèe mak, mak geutanyoe jameun meusapeue hana geupakè, beutôi mak? Mak geutanyoe jameun teuingat lôn geupakè beudak, beudak pu Spalding. Nyang beudak putéh nyan. Ada teuma lam kama mak tu, ada mak. Ai! Alah, hai mak, hai, kupikir burung droe. Karena muka geuhi burung pula kemang. Aneuk inong jinoe soleh tiga that. Ilôn guru SMA, mak. Aneuk SMA ka ipakè lipstik. Mirah keudeh. Ureueng itam keudeh. Cit neubayang ureueng itam keunong pakè lipstik mirah, mak. Ya, masya Allah. Ka lagèe kok muloh ipok jang, mak. Aneuk dara cit kalau uroe nyoe, muda-muda ka tu. Ni kalau aneuk agam jinoe, umu 16 hi 60. Kan muda-muda sekarang, kata mah tu. Ikah kalau, tuha kah mungkin tu. Bak kadang ra-ra offset meunan. Tamong bola, tamong lapangan bola, tipak ngon kiwi, keunong ngon kiwi meunan. Tapeulut lam gonggoi, peulut lam gondrong. Pakon kah tuha? Meunyoe lôn kalon aneuk-aneuk muda jinoe bagah tuha, karena memang rukok nyang hai ka theun. Beutôi, mak? Piep rukok tu. Mak, ureueng piep rukok ibarat ureueng duek bak broh kaméng. Ureueng piep rukok ibarat ureueng duek ilikot keuneupot gob. Dan bèk abah ureueng rukok, peureuseh bèk punggong. Nyoe beutôi. Jadi, coba lakoe nyang rukok. Paneukheun, kon ba witi dua lebih, bang. Lagèe witi biar, bang. Hai aneuk muda, ikah rukok bèk keunong. Poh 11, poh 10 ya. Insya Allah awet muda. Di abi geutanyong, "Teungku, umu droeneuh padum?" Watèe lôn peugah umu 44 thon rab han geupatéh. Han geupatéh umu 40. Geutanyong, "Abi padum sinyak kah?" Lôn peugah lé, "Nyang paleng tuha, nyang paleng tuha ka jak kuliah bak IAIN Banda Aceh." Rab han geupatéh aneuk lôn ka kuliah. Pakon aku? Lakèe mah, Teungku Junaidi, rukok hana keunong, kupi hana keunong, watèe kon mulot-mulot, meujaga hana keunong. Awet keunong ie seumayang. Nyan ie seumayang sigoe keunong angoh muka. Dalam kemah nyan muda, kan buku kah, malam ka meujaga. Bèk ilèe bak geuchik, di gampông na aneuk muda main chip. Jangan bohong bak geuchik. Tapi bak geuchik cukup geuakai, na aneuk muda main chip. Alèh yo ka aneuk muda bak geuchik. Dek, na aneuk muda main chip. Bohong. Ladôm tajak u gampông gob. Bak geuchik geutah bak tanyoe. Teuko, ateueh neupeugah masalah chip, baju teutinggai chip di gampông. Geuchik that. Limong ureueng deh geutah lom. Teuko, nyan teuko kan neupeugah chip beutiga, beutiga, beutiga. Nyan agak peugah keu imum. Katanya waktu keu imum, imum teupeucaya. Keu imum, soe main chip? Geuchik. Rupa jih geuchik rupa jih. Dalam jamaah. Tapi geuchik inoe hana, insya Allah. Skater. Jadi meunoe. Mak, hai. Adek, udép beugöt, insya Allah tanyoe awet beuna ie seumbah, ipat meulasah, ka ipat meulasah. Kajak sigoe-goe meulasah kajak bang. Bèk kabiarkan ureueng tuha blang. Nanti, bang. Ka kah nyang muda-muda, bang kajak kah nyang muda-muda. Si Mae Bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gagah kah geude. Gagah malèe kajak meulasah nyang bang ureueng tuha, nyang bang ka sakratul maut, nyang bang karab meuninggai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malèe. Dek, na kajak beuet. Nabi Muhammad umu 25 geumeukawen ngon Khadijah, umu 40 meukawen. Pak Geuchik, aneuk muda gampông Geunteng nyang han meukawen, peukawen droe. Pakai péng gampông. Tuléh inan, acara ini disponsori oleh dana desa. Peukawen, aneuk muda bèk le tameuroh-roh lam gampông. Aneuk muda nyang ka trok-trok umu meukawen. Aneuk inong nyang ka gatai-gatai, meukawen. Gatai kah bak reudeuek tu. Gatai garung bak reudeuek tu. Aneuk muda, aneuk muda nyang ka keunong ôn jeulatang, meukawen. Pakon, bèk sampai tanyoe meudosa sabe sa. Na aneuk inong di gampông Geunteng cewek-cewek? Na aneuk agam cewek-cewek? Hentikan, nyan dosa bak Allah. Meunyoe ka peureulèe, meukawen. Ustaz Junaidi umu 24 meukawen. Woe bak dayah, antri ureueng inong. Utang malam bayeue. Man teungku kamoe nak meukawen kiban keu aneuk agam, meukawen peuet boh, nyang phôn mita nyang cantik. Na peureulèe ureueng cantik, peureulèe mita nyang cantik nyang tari. Nyang inong mita nyang ganteng, dub toh, dub droe. Awak rumoh ka lheueh droe gitu. Meunyoe droe keunan putéh 50%, mita nyang putéh 48%. Meunyoe droe keunan itam 80%, mita nyang itam 90%. Insya Allah, itam meunyampung ngon itam, lahé aneuk miet biru dongkor aneuk miet. Mita nyang cantik. Abi, tapi lôn kalon peurumoh-peurumoh teungku rata-rata dari tadi. Beutôi bukan? Ya, ha? Meunyoe peurumoh teungku, hom, cika meunan, ha? Nyang brok-brok peurumoh Geuchik, meunyoe peurumoh teungku, tahu tadi. Peurumoh teungku imum tadi, peurumoh teungku seumeubeuet tadi, peurumoh teungku dakwah tadi, pakon? Karena ureueng-ureueng pilihan Allah. Tadi ni, kalau ada mi lôn di rumoh, insya Allah. Han tuwoe dah baru tuwoe. Tadi ku pakon? Ureueng geuciptakan di Allah, saba ureueng nyan, cantik até geuh, karena ureueng nyan ureueng-ureueng nyang peutimang agama Allah. Mita nyang cantik. Nyang keudua, mita nyang na harta. Nyang keulhèe, mita nyang gèt keuturonan. Nyang peuet, mita nyang gèt agama. Insya Allah engkau akan bahagia dunia dan akhirat. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah, Nabi Muhammad umu 25 geumeukawen. Umu 30 Nabi Muhammad teungku keujadian di kota Mekah. Peue keujadian teungku, kota Mekah datang banjir bandang, banjir birayang. Ie rayeuk di kota Mekah, sampai Hajarul Aswad nyang bak teumpat nyan teungku meupinah teumpat, meupinah Hajarul Aswad nyang bak teumpat. Akhé buet awak nyoe imeulhö, suku Quraisy, suku-suku laén imeulhö untuk jak peuduek bak sot Hajarul Aswad nyan. Watèe keuneuk-keuneuk imeulhö teungku trok Nabi Muhammad. Watèe trok Nabi Muhammad, peue geukheun? Hai, pakon nyoe? Nabi Muhammad baru umu 30 thon. Pakon nyoe? Kon, nyoe awak nyoe lakèe pinah Hajarul Aswad. Na awak nyan lakèe pinah, Geuchik nyan lakèe pinah, Geuchik jéh lakèe pinah. Awak jéh lakèe pinah, awak nyoe lakèe pinah. Kiban cara Muhammad? Hana cara. Singoh jak woe, nyoe ka mugrib, jak woe ka malam. Singoh nyang awai trok keunoe bak ikeue Ka'bah, nyan keuh nyang pinah Hajarul Aswad. Oh, meunan Muhammad. Ah. Nyan janji bak Muhammad, janji. Jak woe keunoe. Karena Nabi Muhammad teungku dari muda kan ka ipatéh gob. Peue nyang geupeugah lé Nabi, ipatéh gob. Jak woe keudeh. Singoh nyang phôn trok keunoe, nyan keuh nyang pinah Hajarul Aswad. Ternyata singoh beungoh teungku nyang phôn trok teusoe mak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe trok keunan teungku sab geudong. Barô trok ureueng laén. Geutanyong Muhammad, "Soe nyang paleng phôn trok?" Geukheun Nabi, "Lôn." Berarti kiban? Lagèe janji baroe. Oh, ka beutôi Muhammad lagèe janji baroe. Karena kamoe teulat, berarti lagèe janji baroe. Soe nyang awai trok nyan nyang pinah Hajarul Aswad. Berarti soe nyang pinah Hajarul Aswad? Nabi Muhammad. Tapi Nabi mak akai cukup gèt. Geucok ija peuet krèk mak, geugabong-gabong ija peuet krèk nyan. Geucok ngon jaroe nyang mulia, geupeuduek Hajarul Aswad bak teumpat ija nyan. Keumudian neukheun mak bak geuchik gampông A, neukheun bak geuchik gampông B, gampông C, gampông D nyang meulhö-meulhö baroe, geuyue mat bak ujong sikrèk-krèk sapo mak. Geuba ngon jaroe nyang mulia Nabi, Hajarul Aswad geupeuduek bak teumpat nyang mulia. Lheueh nyan Nabi Muhammad disebut nan dengan nama Al-Amin. Apa artinya? Nabi yang bisa dipercaya. Nabi Muhammad yang pertama bernama Ahmad gelarnya, yang kedua bergelar dengan Al-Amin. Dua boh teuma. Nyang keulhèe mak gelar Nabi Muhammad Nabiur Rahmah. Nabi yang penuh dengan kasih sayang. Nabi yang penuh tidak ada dendam. Hatinya baik, tidak ada iri dengki pada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad julukannya Nabiur Rahmah, Nabi yang penuh dengan kasih sayang. Lakèe meu'ah. Watèe Nabi di Mekah mak, ramé ureueng-ureueng nyang hana galak keu Nabi, sampai-sampai reudah babah di Nabi. Watèe Nabi neujak teungku, Neujak seumayang Teungku, na sidroe aneuk muda Quraisy, aneuk muda kafé Teungku, awak jahiliyah bak masa nyan, blaih babah lé Nabi Teungku. Singoh geujak lom Nabi, blaih babah lom. Lôn tanyong dek, Nabi na beungéh geuh? Nabi hana beungéh lakée meu'ah. Tujoh uroe ipeugét blaih babah lé Nabi. Bak uroe keudelapan watée Nabi neulewat Teungku hana soe blaih babah. Neukheun lé Nabi, "Hai, biasa na ureuëng blaih babah ateueh lôn, nyoe hana geuh." Trok bak meuseujid Teungku lheueh seumayang geutanyong bak Abu Bakar. Abu Bakar lakée meu'ah, "Nyoe ya Rasulullah, biasa na ureuëng blaih babah ateueh lôn, nyoe hana geuh." "Nyoe nyang blaih babah kafé nyan Rasulullah." "Pakon hana lé gobnyan?" "Sakét." "Oh, sakét?" "Oh." "Oh, ka jeuet, pat rumoh jih?" "Bak ujong jih rumoh jih." Mak, geuwoe seumayang Nabi geujak bak rumoh kafé nyan geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Oh, hana kheun assalamualaikum kafé. Ya, hana kheun assalamualaikum kafé. Geubuka kafé nyan. Sakét Teungku, geudong kafé nyan. "Muhammad, peue buet kajak keunoe, kajak balaih blaih babah ateueh lôn ah?" "Hana." "Kujak keunoe kak meudoa keu kah bagah puléh." "Hana beungéh kublaih babah ateueh kah?" "Hana." "Pakon hana beungéh?" "Lôn hana geuciptakan untuk beungéh kepada ureuëng laén. Lôn gét that até keu kah, kumeudoa kah bagah puléh." Geuminah Nabi gak woe. Watée gak woe Nabi ihôi lé agam nyan. "Muhammad, Muhammad, bék kawoe lé Muhammad." Geujak ium Nabi Muhammad rot likot, ui kheun, "Muhammad, lôn kutamong Islam Muhammad. Lôn kureudai babah ateueh kah Muhammad, tapi hana kabalah reudai babah ateueh lôn Muhammad. Abu Lahab nyang jeuet reudai babah ateueh kah, sampoe uroe nyoe hana ijak. Muhammad, lôn akui keuimanan kah, lôn akui kah sebagai Nabi Muhammad." Neukalon mak, Nabi Muhammad akai geugét that. Na ceurita saboh teuk lakée meu'ah. Watée Nabi udeb di Madinah nyan, na sidroe ureuëng buta. Ureuëng buta nyan ureuëng mita seudeukah, lakée meu'ah. Pagi si ureuëng gampông tanyoe na mita-mita seudeukah. Alhamdulillah. Tapi uroe nyoe Teungku, mak, ureuëng mita seudeukah nyang paleng le di Aceh. Malée. Ayah, mak, malée. Nyang paleng le mita seudeukah di Indonesia ureuëng Aceh. Lakée meu'ah. Bak gampông kamoe Teungku, bak keudè, siminét lhée droe ureuëng trok. Man jeuet Teungku mita seudeukah? Jeuet. Tapi uroe nyoe nyang mita seudeukah lam takalon muda-muda that. Lakée meu'ah. Meunyoe jameun Teungku mita seudeukah bak moto BE ureuëng tuha tu. Ya Muhammad Rasulullah. Nyang mita seudeukah ureuëng capit. Jinoe ureuëng-ureuëng mita seudeukah ubé bèrè boh sapai. Ureuëng mita seudeukah inoe ubé bèrè boh fa. Bang geujak bak pura keu, seudeukah bacut, seudeukah bacut. Pada keu dia, hana seudeukah. Ban tajok 1000, geukheun lom. 1000 jok, oh, beri ureuëng, 2000 jok, dah, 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 dah. Ureuëng mita seudeukah nyoe meugeureutar. Ureuëng jameun geumita seudeukah memang ureuëng-ureuëng nyang memang putôh, teumasok ureuëng kafé nyan. Iduek geumita seudeukah. Soe nyang jok seudeukah keu gobnyan, geukheun keu Nabi. Pura geukheun. Pam jok seudeukah gob. Hai, nyang jok seudeukah keu lôn, bék kapatéh keu Muhammad beuh. Nyan Muhammad nyan tukang sihé. Muhammad nyan dukon. Muhammad nyan jak peubrok-peubrok Tuhan tanyoe. Bék kapatéh beuh. Soe mantong nyang jok seudeukah keu ureuëng buta nyan Teungku, sabé peubrok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Putra keujadian lakée meu'ah. I Nabi tiep seupôt Teungku, geucok saboh kuéh, sikrek kuéh Teungku geupeubulat-bulat. Geucok kuéh Teungku, geupeuubot-ubot, geupeuhaloh-haloh kuéh nyan ngon jaroe. Geucok Teungku geupeuab lam babah ureuëng buta nyan. Ureuëng buta nyan ka hana jiteupeue nyan Nabi. Geucok geupeuab bak ureuëng buta nyan. Geupajoh lé ureuëng buta nyan. Ureuëng buta nyan meuigoe tandé. Geupajoh. Sira geupajoh geukheun. Hai. Nyang bi kuéh keu lôn tiep seupôt, kupeugah bak kah, bék kapatéh keu Muhammad. Padahai nyang bi kuéh nyan Muhammad. Meunyoe kèe kubi, racôn kujampu. Nyoe kèe man. Meunyoe kèe kubi, kuculok kuéh-kuéh, racôn kujampu, nak peugah maté nyang buta nyan. Geupeubuet kuéh. Nabi bak saboh uroe geuwoe bak Allah. Abu Bakar geujak bak Aisyah aneuk peurumoh Nabi Muhammad. "Hai Aisyah, kapeugah bak lôn siat, hai Aisyah, peue amalan nyang geupeubuet lé Nabi Muhammad seuhingga lôn nyoe bisa lôn ikot daripada peue amalan Nabi Muhammad." Neukheun lé Aisyah, "Ayah, na neueu ureuëng buta bak sagoe kota Madinah?" "Na." "Pakon?" "Neujak keunan, Ayah, kareuna Nabi tiep seupôt geujok kuéh keu ureuëng buta nyan." "Nabi geubri kuéh keu ureuëng buta nyan nyang teunak-teunak Nabi?" "Nyoe, Ayah." Mak, Abu Bakar geujak geuba kuéh sikrek, mak. Meunyoe bahasa tanyoe kuéh mari ba sikrek, mak. Geujak aju Abu Bakar. Watée teungoh geukheun-kheun keu Nabi, kareuna hana geuteupeue Nabi ka meuninggai, mak. Geucok kuéh nyan geuculok lam babah ureuëng buta nyan sikrek, mak. Ikheun lé ureuëng buta nyan, "Hei, hei, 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 soe, soe, soe? Nyoe pasti kon ureuëng biasa nyang bi kuéh keu lôn. Nyoe pasti kon lagèe ureueng biasa, karena biasa geupaloh kueh nyan. Soe nyang bi kueh nyoe? Geukheun teuk, nyang bi kueh nyoe adalah Abu Bakar. Abu Bakar sahabat Nabi nyoe. Nyoe. Man biasa nyang bi kueh keu lôn soe, nyang peuhaloh-haloh kueh lôn soe? Geukheun, nyang peuhaloh-haloh kueh biasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka ejek sabe, nyang ka peugah dukon, nyang ka peugah tukang sihé, nyang ka peugah brok-brok keu Muhammad nyan, nyang keuh nyan Muhammad nyang bi kueh keu gata. Neuklik ureueng buta nyan, neukheun, "Abu Bakar, kaba siat lôn bak Nabi, keuneuk kalon Nabi." Peue kalon kah buta? Bangai kan? Kheun kaba siat keuneuk jak bak Nabi, keuneuk tamong Islam. Nabi ka geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban gét Nabi Muhammad. Geutanyoe umat Nabi Muhammad akai beugét. Lam gampông bèk na deundam-deundam. Lam gampông bèk na brok-brok até. Lam gampông bèk na hana paih-hana paih ngon gob. Lam gampông bèk na iri dengki. Lam gampông bèk na peurmusuhan. Lam gampông bèk na sampai na putôh-putôh silaturahmi. Talakèe meu'ah. Mak, tanyoe tamong syeuruga ngon silaturahmi, mak. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan meunoe, Teungku Junaidi, lam syeuruga peue buet meusilaturahmi, mak? Ulôn tuan jak bak Geuchik, ulôn tuan jak bak abang nyoe, ulôn tuan jak bak Walid, ulôn tuan jak bak Abi, ulôn tuan jak keunoe, ulôn tuan jak bak aneuk muda nyan. Meusilaturahmi, mak. Geutanyoe buet lam syeuruga dua boh sagai. Nikmati nikmat Allah dan bersilaturahmi. Maka meunyoe tanyoe lam donya han tatem silaturahmi, maka ureueng nyan mak han akan tamong syeuruga Allah, karena hana cocok jeuet keu peunduduek syeuruga. Talakèe meu'ah. Silaturahmi nyang peureulèe tajaga meunyoe bak lôn lhèe boh mantong. Nyang peurtama, jaga silaturahmi ngon ureueng chik. Talakèe meu'ah. Hai, mak, hai, ngon mak jaga silaturahmi beugét. Ngon ureueng chik beugét silaturahmi. Talakèe meu'ah. Aci neukalon mak tanyoe keu geutanyoe geumeuhabéh-habéh. Geutanyoe uroe nyoe keu mak teuh Teungku, tam pikiran. Mak geutanyoe Teungku, ie susu geubi. Mak geutanyoe ie mata geupeulé geutanyoe. Ie keutuban ilé, ie darah ilé. Demi aneuk, tapi aneuk ci neukalon kiban keu mak. Ijak u rumoh mak. Mak geujak u rumoh aneuk peue geukheun? Neuk, na péng that 100 ribèe? Neuk, tapinjam péng that 100 ribèe singoh kubayeue. Ikheun di lakoe aneuk nyan, "Mak, siat beuh, kutanyong bak peurumoh lôn." Nyan meunyoe nyan model lakoe, model-model aneuk, lôn pastikan aneuk nyan aneuk durhaka. Keu mak dah hana utang ku. Meunyoe sempat tapeu-utang keu mak teuh, geupeulahé nyoe geupeutang keu nyoe. Keu mak, ngon mak beugét, neu mak deh, lôn peugah contoh, keu mak. Nyan hai jameun, buleuen puasa, ka taduek deh. Geujak mak poh 4 bak tanyoe. Neuk, Junaidi peue hawa neuk? Hana mak, lôn ka puasa neuk bada hawa. Bada geupeugah. Geutanyong bak abang, "Abang peue hawa?" "Abang lôn." "Lôn hana, boh rurôm dah lôn, lôn hawa boh rurôm buka puasa." Geutanyong bak kak, "Ikah peue hawa kak?" "Lôn hana, lôn hana hawa boh rurôm, bada-bada hana hawa." "Peue hawa cit kak?" "Dugong dah lôn mak." Ban lhèe macam geupeugah lé mak, beutôi bukan? Eungkôt geukoh-koh cut-cut, geukoh-koh eungkôt cut-cut, cut-cut, geukoh eungkôt. Watèe ta-eu lam pingan gobnyan hana eungkôt, tatanyong lé nyoe, "Mak, lakèe meu'ah, mak, pakon hana eungkôt lam pingan mak?" Geukheun lé mak, "Lakèe meu'ah neuk, mak hana hawa eungkôt, mak hana jeuet pajoh eungkôt." Padahai kon hana jeuet pajoh eungkôt, eungkôt kami. Ayah dua krek. Mak hana tinggai eungkôt. Jadi ta-eu teuh mak. Kadang-kadang ilôn pernah lôn teumé ngon mata ulèe. Watèe mak geuneuk rhah pingan, lam pingan saboh-saboh pingan abang lôn Teungku, na eungkôt leubèh, geucok eungkôt nyan geupajoh. Nyan ban meunyoe mak ka nyoe, lakèe meu'ah. Buka puasa geuduek bareng-bareng. Uroe nyoe Teungku lakèe meu'ah. Abang ka meukawen keudeh u Sulawesi, Mesir Teungku. Kak meukawen keudeh u Sabang. Geutanyoe ka meukawen keudeh u Banda Aceh. Sidroe teuk adék ka meukawen keudeh u Panton Labu. Jinoe peue keujadian Teungku, mak ngon ayah geuduek dua Teungku. Ayah duek ikeue, mak duek dikeue ka tuha Teungku. Rumoh malap ka malap lampu Teungku lakèe meu'ah. Geuduek ayah ikeue mak. Ayah ka keunong gula meunan mak. Mak dikeue keunong asam urat. Geuduek dua geuhôi mak di ayah. Hai ho teuh. Ho teuh. Aku lima empat lom. Pakon? Kaba ie, kaba glah nyak keunoe. Biasa meunyoe jameun ie bang geulakèe trok aju, jinoe hana trok Teungku. 5 minèt baru trok ie Teungku. Geutanyong di ayah, "Pakon teulat that kaba ie?" "Hana kubeudôh, watèe kubeudôh tadi aki, ku hana kubeudôh." Geutanyong ie mak, "Hai neuk, hai ayah, ho neuk, na lôn empat." "HP droeneuh reuloh, ha?" "Hana." "HP lôn sang reuloh, ayah." Pakon lé? Hana yah, lôn kalon HP lôn hana musu-musu ka padum uroe. Awak nyoe meusidroe hana telepon lôn, meusidroe awak nyoe hana hubungi lôn. Peue reuloh HP lôn? Hana reuloh HP, mungken awak nyan teungoh sibuk tuwoe keu geutanyoe. Eh, maaf. Ureueng agam-ureueng agam nyang na peurumoh, yatô kah di peurumoh kah. Hai bi woe kah bak mak keuh. Hai bi jok péng keu mak keuh. Kacok peurumoh kah lam blang kati tadi. Mak numboi sa, ayah numboi sa, lakèe maaf. Ban ikheun di peurumoh teungku, ikheun di peurumoh. Abang, hok. Rab ninggai abang-abang. Abang! Abang ho, abang ba péng sabe-sabe. Abang jok keu mak, ah. Nyang paling haram, bang. Meunyoe kutumpu na jok-jok keu mak droe lom, bèk dua lé rumoh nyoe lé, bang. Tanyoe ureueng agam kheun beugöt. Ah! Tanyoe nyang beutôi-beutôi agam. Ah! Aku peugah bak kah, bang. Meunyoe hana maté, maté hana kah. Ada peugah. Papa. Nah, meunan beutôi takheun. Nyan inong-inong hana tahu diri. Pakon? Ureueng agam hormat keu mak keu ayah. Ureueng inong wajéb hormat keu mak numboi sa. Beutôi, mak numboi sa. Peumulia, neuk teungku ilôn keuneuk teupeu droe tamong syeuruga, tamong neuraka, tanyong bak mak. Singoh kawoe mugreb-mugreb rumoh mak keuh, kadang imum nyang ka meudoa. Habéh meudoa ka tanyong bak mak, "Mak, bak neukalon-kalon lôn tamong syeuruga peue neuraka, Mak?" Geujaweueb lé mak, "Kah Junaidi yakin lôn tamong syeuruga." "Mak, lôn tamong syeuruga peue tamong neuraka?" Hom hai Rahmat Hidayat, hana peurumoh peugah. Hana peurumoh peugah, peugah. Nyang peuleuheun, "Mak, bèk putôh-putôh silaturahmi mak ngon ayah." Lakèe mak. Mak hana geuharab harta, mak hana geuharab rumoh. Kadang-kadang geutanyoe ka na rumoh rayeuk, geujak mak rumoh geutanyoe. Hawa geuneuk éh bak rumoh tanyoe na AC, hawa geuneuk duek rumoh tanyoe siat, hawa geuneuk nonton TV bak rumoh geutanyoe, hawa geujak lampu rumoh geutanyoe, hawa geujak pajoh buah rumoh geutanyoe. Pang trok rumoh tanyoe, peue takheun tanyoe. Mak, nyoe mak ka neujak keunoe tiek soe jaga? Mak ka neujak keunoe manok soe bi eumpeuen? Nyan peurtanyaan dari woe mak seubeuna jih. Mak ngon ayah sekalian, bèk putôh-putôh silaturahmi ngon mak. Teungku, mak lôn ka meuninggai, Teungku. Mak lôn hana lé, Teungku. Mak lôn ka geuwoe bak Allah, kiban cara lôn meugöt ngon mak lôn? Cara meugöt ngon mak ngon ayah nyang ka woe bak Allah, deungon cara beuleu-leu tameudoa keu mak keu ayah.